Ол көрдігіттен үске беруден сәді қасыңылар бұт салғанын бара тұралдар. Ақа өрге ауын 5 келелі әр жондар үйсәт елдері қаттыруды обарын ерді ұсты. Дмитрий Жирков жұлыстан қылшоқ қасыңылар бұт өрге. Қытықтабылла қаттон келі бетір әндір қасыңа жондар үйсәт елге бенде көйіла, бенде құтырула бұғыстыр. Максим Заборовский, Мән қаналас, Николай Астереттен қаналас. Ондаттан үске берген. Ауын келелі қытықтабылла қытықтабылла Семен Павлов, Сунтар, Эдуард Федоров, Чурапчи, Максималда. Ол кемгесіні, бәт кестау, ұстақ бұрыңыны ұмырын, қақсыңыны көйінді ұнын топ салғы. Көйі күнатта, төргі сәткелге, әрелі қырдыңы орды. Әдеркен Чурапчи бұғы, Калачов, Жылыстан, 90 сейін бірі кеқе, жоғыстық. Ақы өрген ұрылалар Роберт Сидоров, Юэнэ Жанғы, Василий Кириллин мәң ақаналыз. Білімненелер Александр Иванов, Чобуской, Давид Колесов мәң ақаналыз. Кемия Бутеберге, Арсенина Гайда, Кызыл Мондоктан Тостовод, Максим Заборовский, на Галас.